Покровскай куоракка олоххо көхтөөх көрүүлээх дьон түмсүбүт Хаҥалас Сойууһу уопсастыбаннай тэрилтэ биир сыллаах үлэтин түмүгүн таһаарда. Мунньахха туох үлэ барбытын ырытыстылар, үүммүт сылга ыытыахтаах үлэлэрин торумнаатылар. Улууспут нэһилиэкпит дьонун-сэргэтин олоҕо-дьаһаҕа тубустар диэн сыаллаах-соруктаах Хаҥалас Сойууһа уопсастыбаннай тэрилтэни үлэлиир-хамсыыр саастарын үгэнигэр сылдьар дьон бастаан аҕыйах буолан түстээбиттэрэ. Бэрэссэдээтэлинэн Юрий Яковлевы талбыттара. Механавар биһи ол саҥа тэриллибит тэрилтэҕэ балайдыланы ыыттыбыт дьаһаныбын. Ол курдук былааннанаммын бараммыт детскай площадкалары диэн оҥоттооһуҥҥа бу Покровскай генен почти бүтүннүүтэ бүттэ диэхэ. Вот Нөмүгүгэ оҥоһулла турар. Оттон онно уопсай бүнүүтэ ылыллан баран билиттэн эһиил э быйылгы дьылга ими барта бүтүө диэн. Первый деппеҥҥэ Булгуньахтаахха, Үөдэйгэ барыта саҕаланан бу дьылга бүддьүт олох полностью оҥоһуллуохтаах диэн мээнэ улахан үлэлэр. Бу тустаах үлэлэрин таһынан үтүө санааларынан салайтаран, түмсэн сомолоһон, этиллибитин курдук улуус киинигэр уонна нэһилиэктэргэ оҕо спортивнай сынньанар былаһааккаларын оҥоруттан саҕалаан араас хайысхалаах үлэни-хамнаһы үгүһү ыыттылар. Бу биһиги үлэбит аҥардас Покровскай куоратынан эрэ муҥурдаммата. Нэһилиэктэрэ эмиэ ылла. Пиэрэ нэһилиэгэ уһук ыраах Үөдэй нэһилиэгиттэн саҕалаан Кытыл Дьүрэ Тиит-Арыы, Нөмүгү нэһилиэктэрин ылла. Биһи обществобытыгар Хаҥаластар обществолара баҕарыам этэ 2016 сылга ылбыт этимнэрин түһэрбэккэлэр сатабыллаахтык, кэскиллээхтик үлэлиэхтэрин баҕарабын. Мунньахха кэлбит дьон санааларын хото этиннилэр, сыллааҕы үлэ былаанын ылыннылар. Хаҥалас Сойууһа уопсастыбаннай тэрилтэҕэ саҥа чилиэннэри ыллылар. 2016 сыл Хаҥалас улууһугар Тыгын Дархан сылынан биллэриллибитинэн өссө сомоҕолоһон туран үлэлииргэ туруннулар. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараһов, Саха телевидениетэ Хаҥалас улууһа.